Бусаха Республикатин Национальный Ункют Ятрын Тухунан Иккис Тахары Болар. Бастыкы Чахагар Бихиги Историяны Бесси Биппит, Таңас Тигар Сыха Кир Биппит. Бүгінгі Тахарытта Немия Эльбақ Интерехіне Биле Киттен Эреннере Бит, Бирге Болым. Бих балетный зал как кирты бит. Урок классического танца был утрыр. Станок тен, класс тен. Бывалдағында күн айы жырықтанар, сүтбе сылы беға үнкүйхүт жырықтанар жырыға. Профессиональный үнкүйхүттер сүтбе сылы дәлелдер, онын ол күннері асырды бұманлык класстан сағаланыр. Педагог бұд Юрий Михайлович Федоров. Атын бұл класс ден уже он ағыс үйеғі Францияға айырлы бұд. Жарык болырсы, бәрі профессиональный артистер мұнан жарықтан алып. Общая система. Ага. Қас мұнна определенный упражнениялар бағалы бірді. Ол уже ме бірді утвержденный. Мұннаға соқ жарықтан мұд кеге профессиональный күйіп болыр кеге соқ. Потому что... База. Основа. Основа. Да, это основа основ. Берегите современная хореография, нынкулюр, театр Дрельбахтер Дихеб, артистер. Ол кейлер хэн бир, эти диктоқа хэн бир имей бу маннык юрағы барбыт жанрыландар. Потому что выворотная сопалақына, бадеумын стопа невоспитанная динатты бүлбейсе, бол батақ болылағына, шағын соқ болылағына, гейткен соқ болылағына, уже профессиональный күйет көрдік мәнік свободына түпчікеті күн күлір күйін соқ боларсы, бөлігін бұл әбізәдіні жүрік бұд. Алтын бұл зал тоғын көрсер болылағын, қаға қолы бұрал бұмынның алық адал, анал зал болылағын, Манна кирем барамут бу сылы бүгә бу мостаны оғырлып бұд. Бу моста бұла қасты маннык платформалағы. Мас тұғырылар, онтан үрдетінен еме сабырлар линолеумынан. Отан бу үрдетін бұс линолеумы, бу специальный балетный линолеум. Бу залыс бар гэта, бу ровно бу 1 миллиондах балетный линолеум гэтар. Да. Тох нагатана хигин боллагына травма ген боллар, онда тобоктара генердеге жемир. Ну, обязательно, но только профессиональный тохтар гандук боллакта. Сюрприз алу бехен күлюх тахтар. Например, училищен битерм бен келелдер. Күлюр бремелер егер барда ол. Конечно, хэм бит, үнкүйті профессията хэм бит травматичный хэм, но минимальный оғырға тэхқана да. Онын не для удовольствия, я ол 1 миллион нақты ғыламыцца хэбак бөтсе, бәді специально тұқтақ подложқала, хэгіндәк хэмдағы соғыз болар, хэмдағы қалтырғы қалтырғы қая қоқ болар. Бейіне болағана, оныттан жарқпы таңылынар. Она бары бу маннага жаме занимайся гана туантан, он бирге дэл. Агаях бирем мана перерыв тахпыт, алгантан уже репетициялар барадар. По расписанию, кем ханны күнкү, кем ханны тоққа айнынып, онтан была она 12 бирге ен короче тоқ болар. Обеденный перерыв, а потом уже ме жарык хаңалдар ме кихэнгі дэл. Бастыкы спектакле ме хамнала она легенда «Северной звезде». Онтан была она кихэ дэнгэ тұрахэ жывэты. Хал жайы деген тұрға жүвіті, мен ол наварларға тоқтары ролларым барды атына тұттыр. Стилистикалыра, қайдық бәдіпай дүйірі, мен бары главный геройдарым бары совсем разны. Интерегіне бағылды. Бастан, конечно, ғырханнардақ, но потом уже білер болыңын, уже қайығын көддіраған. Үнкүйіз бұлағына, в первую очередь, конечно, білі бәғар. Бәғар жарқтыны қынна да білі формағар хүджіргіні. Үр бая пауза атақыны үрхан бая болар ол хеттен всегда в форме хүджіқ бұтынна да. На толызғы хүджіргіні. Екесі ташқы бұманны бейқа костюмерный бүт бар, реквизит артысқай бүт бар, оны жабер самай мұнны оркестр бұт жарқтанар, оркестр оғы қос бар. Ва,
тон биоркестр бы тенче толсус тогонус лахатрелли бите. Музыс тосу бехтис кунер бастыкы концерт бутын жомутыр таңар бутпыт. Ол кенкенеке республика кене бутта чоларга тогонус ларга билбет этвит. Ростомдык күммит онды бутта. Бидер бы курдуготтон бу үнкү театрдан 1992 жылдагы башкы президент Михаил Хемович Николаев ураганын терилли бите. Ол эхилкетер бу беге уланды тага Восточно-Сибирской академии искусств тени битерен келбеппит. Ите 1992 жылдагы бетине культура министерства, та, оно правительство, волан музыкант, армунин, ютюгерка, специальный институт колондыга, саха студия ты день, терелибите, вот он набрамут, что он там такой, он бисом, он такой, он набрамут, у них волан, верно, митербипит, он основной костяк популярный оркестр, он колен, был того не султан, он кютеатр, он лиридивит. Тоби я видел, что блин республика хотох бастыка, он на хотох идентибит оркестр был вот, лата оркестр музыкантного коллектив, барта специальный музыкальный вирахтах, иду вирахтахтер, консерватория, институт, выпускник тара, вот этот целостатер, улеванный где там вот был сах оркестра, блин республика бирса хотох, где ханада, саха музыкатен комиян олрабыт. То есть бәбет библиотека лақпыт, ол библиотека вот тол сүйшіка партитура. Оларда тол сүйшіка мотивы оркестрге партитура орамыт. Деген олрабыт. Онна төртінші спектакль лақпыт. Осының үнкі театры бұл тәрелі аттан тәнші тол сүйші тоғын екеттен екетігінші оңы дылыду жетіп башты. Он сыл курдык республика хамы ирахан кемнерге композиторды союзтара хайтара билемел тэвэтер, онны бихеробна кэлэммет тэрэллэммет. Онан композитордыр кэтта амбастан күште ауэлэ барбыта. Онан болла ана бу бихе театр бэдэр бастыку балеттар. Бу оркестр тэнна ағдоу онан бастыку балеттар тақауттара. Окурдук тынча толсу түрін төсіллақ, Аркадий Васильевич Самойловтен сұнтартан түрітті композитор бұл бастықы бейгі театр бітігер, бей оркестр бітігер анан ұруден спектакль тұру бұда, жонтын қауына композитор бұл бары Владимир Васильевич Ксенофонтов, Николай Савельевич Берестов, Захар Константинович Степанов, Полина Николаевна Иванова, Теусенен бары бұл бейханан балет, крупный форма балеттар құрген тұрып. Білген түсіпеттен тақа, онды партитура лақып таркестіргі. Деді барыта бастығы қарды еті, бағана тақа, өрі қаттарды ақты еті, но билеттерін почетіне әтвесіне күрдік еті. Потому что бүніне білербі күрдік саха балета ағайға еті, оларды опера театргер толыролыр еті. Құлырмар Николай Жүрков, икі балеттағы, Гран Григориан, онын адатын композитордарыме балет сұран түреліңдер. Но сақалы музыкалы инструменінен доғы қолынан бұл маңдық балет амбастан бұл үнкі театр өрбей. Оның еметі чес бачот, бейіқат, история все-таки. Оның бұл ана түбі үлебіттен бұл оркестр әппетін көрдік республика құғытық профессиональный дейдейбіт коллектив болдығана. Бігі, конечно, бәбетер театр концепциятін ихінен, онына бәбетім оркестр бәді концепция ұңырам бұд. Қайда ол әлейбіт, қайда қайыз қанын әлейбіт, қайда қайындар әққа хөбе. Ден түкілгі керемет концепция ұңыр бұд бұд. Ол ұнтығы бұд тоғыз қайыз қалақ, ұнтығы бұд бұд бачаңғ вот он на холовра хорул вот один был саха оркестра саха композитор дарен он мелодистерн бартин тиен бартин нота тиен киндер аймнилар нота тиен толор Аллахан ребал бакка архив курдук
онгрохтах бүтін, икенен болла ана түбіхе. Бәйбет бұл сақалар епастар бүтір олан қобытуар доғыл көджәхін ден бара тұрар. Ол үрдінен сақа сирет ома ұғық бұл болдын. Ити дұрғандырын баратын бүйе онгрохтах бүтін мүт. Қайдар қаққанон онгран онгрохтах бүтін чисто фундаментальный хостук такой данный лидер вот еще и нам была на холобра беги мелодистер бедн саха мелодистер бедн име кинерга комелен кинера имнилар народ мир тахаран россия это было на андо дюга это было тахаран толрох тах пути не месел лах пут он это бир сюрина ден беги саха был кинстюмен бит музыкальный инструмент, ребят, хомус. Хомус, он на блинку ярко так харатта. Вот, блин, была она была крымпаны, кылыгага, то есть. Крымпаден, тарай, краток, сыгы аттанар, кылыгах тен инструменты. Бу бейхаха, хата, бейдел бутыр, Руслан Габыш, Руслан Прокопьевич Габышев тен. Мяхан ласмай, там тюреттях. Мастер бігер інструмент оран бігер кестер бітер дурхон бағаны келдерді онына бігер кестер біті егер бұл ите білген анда өтігі білдер олған этнической музыка ансамбала кылсақа тәрелінде онтон бұл кылсақаға өле бігер кетінші он төрт сылақтан ағыла өппіт сақа әрегер бігерге сақалар жол бұтыр Руслан Габышевден мастер өлелен өлетін сағылан бұл қырымпаға кылструналақ қырымпа қылғақ көлетін сағылан кылструнаны ұлатты. Оны бұл инструменті өтет бәт тұғыттан бейі бұл сақ оркестрін егер өлердің сағылаты бұл, тоқсу бұл оркестрі еттін өлі бейді, маңны мәттін бейі бейі бейді сүрінілі бейтін оркестрге атын инструмент ұрға өнеу бұл, онтан бұл сақаға бары маңны кылструналақ қылғақ қырымпаға өнеу бұл. Онтан бұл ағаяқ сылы егер отын әлбақ өленің ұрты бұл, дейелерді әқпет ол күрдік беге аңдай дұтағы күрекқа этномузыкаға премия мира қағайына бұл, гран-при қағайынлары бұл, международный конкурстарға ұна Россия конкурстуға әреме гран-при олын тұрарды әқпет. Ағаяқ қынуынан беге Красноярск қоракқа бар кестерінан де отыт сыл бұтынан гастролға барарығы жауыд. Бұманы ұлқан байы тәрәхінің ұрылылыр, национайны оркестрдер фестивайлары болыр, стихия звук әден. Оның арас омуқтар, арас республикалар өкілдік башкереттен, Тываттан, Бурятияттан, Қакасияттан, Красноярскеттен, Бейтеттен, Әлбақ оркестр күттінілер. Беге оның неме оркестрден күтті бұд, оның беге инструменттар бұд. Бұл фестивальға ағылыдығар, оны сабылыдығар, атын омуқтарықта тәбестенге. Сборный оркестр, сводный оркестр, сюгененький гонер оркестр, бих инструментар бит сололых тахтар. Антон бу, кыл струналах, кылыға куратыта ен, оттан бихе сақалар тыммытын, бихе дырғуан мұтын. Берер қандық бағыры омук бетін, омугар сөп түбәхер бу, омук бетін олығын жағын көрдерер, олығы дырғуанын берер инструментарда, ондық инструменттан бихе кылыға кырымпа болар, хумыс бұтын, он дүгін бүтін серге. Ата білеген беге білелей ғыджауыд, ая тұтағы ғыджауыд, аныттан беге дойды ұтуар сақауы тірегер. Аңды дүгір сияғы бұл маңны театр қаянды бар болуқтағы. Беге бейбет омықпыт культуратын, үнкүйтін, дұғуғылын, дұрғанын көрдірі театр қаянды бар болуқтағы. Оның беге театр бұт сайдырығар, инеке тегер кәскелі Аны тұмы беге кылсыға инструменті кылғастық істен күріп түнеді. Аға, кылға қырымпа ең инструмент мұт кылстырын алақ олдың. Сенен оркестр бит егер оттан қасты коллектив бар, біліңе олыққы түбәхіндерін современный музыка ансамбла жол жем бар қолы бірде.
тухтар солистер баллар, эльбах окурдук, биоркестр бутер, Владимир Боярский, Юлелир, Республика Бир, Бастинг Байниха, Андедор конкурсен лауреата, биохолелир, Виктор Дабаян, Винокуров лелир, он тон атен солистерами эльбахтер. Чего сенен тон бихи музыканлар биз бир задача лахпыт. Дорханка джаханеден. Уявит тухару музыкан, это гэллы улогон тухары, улелирин тухары, тыннан тухары, нючелыты звука ял денка джаханеден. Улата бихи баларгы, баларгы даны, он билинге уяни кайдыры мандык колбамыт, бириттүнен, икисеттүнен ити комуспут, дүмүрбүт, көпсүйдербүт, итоксар тебер инструменттер, кылкылыгакпыт, кылбыт. Итлери бартын кадар эре тахарын, бу жинна бу булыр-булыр кыттан бу сахын инструменттер мандыктар балдыра ген, он тахарынбыт. Күчкөлөлөтүкпүт ден, ана алакпыт, төрөт инструменттери. Төрөт инструменттери биң ордубут даны төрөт дурган байтанда такан келер. Отчоны композитордар улакатын айымнины хурюктара, атын постановкалар булуктара, атын программалар булуктара. Оны тас отутсыл устата биге бир ханиска биттен ити бигеге композитордар бүтүн үйөт ити үйлөтө баратыр. Марк Николаевичтен сагалан, колор быйыл Марк Николаевич Жирков сүйүс отутсула. Сүйүс отутсула, онно он республика сүйсілгір. Олған проекті ұрамыд бұл сақа оркестрі амбастан сақа оператында оғылады. Марк Николаевич Жирков 1930 жылаққа ғорып бұд. Нүркін Батыр оперіні кіттетенгі ғорып бұд. Сығы кірін астырден оперіні тұрды бұд. Білі ұлығын кітті. Олған идеяті. Білігі ұлығын қылаватыр Сергей Николаевич Витокуровқа кені идеялан бұл білген қағында тұрбатақ әтергерлі сұрылылан барын 75 ғылы бұл тұрбатақ операны амбастан оқылады. Оның бейеттен үлебет бұл 30 сұлы статыгар сақар кестері фольклорттан операға тиен тұқпар қанысқа бардығыр үлелі едепті. Күнді күрәшілер оттаны бігеге бары білдір біт күрді бұл күхіл Россияға, бұл Россия нұроттарын, айымеларын нәхелесті бетін сұғынан білдірілі біті. Оны бұл бігеге Оқсынан Республикалы биологан сетихілі, оны бұл үнкі театры бәйті үңілі қолтығынан Сандыр Ануэші Меттан ұрдықты қаразап тұқ күйін. Чақчыда самы хөп кәтті бұл күхіл Россия президенті Владимир Путин ұрағарды бұл Россия нұроттарын народтарын әйімнелерін әлесінің білдерілі біді. Оннолы ғуран ұнттың бігін күйбі театры ме кәкке үлелері үтті біт. Россия концертінай организациятың тәрәхінінен бігі бұл бұйыл Москваға, Петербурға, оны кендер тағына аккураттарға ұлақын ғысыролы тәрен үтті біт. Бұл маңнағы жан жақы қараз бігіні народ әйімнелерін жеті Россияттың Он той бы пола оказывается, это лохам мероприятие Дом Пашкова, где Москва вар, правительственный лохам муньях пола. Буманна организационный совет тюрдон членнях, халаячилар было председателем, была на Россия, правительственный председатель, халаячита Татьяна Голикова была. Он на любимого Ольга Владимировна Борисовна, была культура Россия, та культура министра, культура министра варите, он на Магомедов, тенеметен, то Россия, то президентин и на администрации там баста колбячта бар. И некогда у лоха мероприятия тих сам бигини, бо уз коллективы кардулер. Был гал габилетер гадлы туахтем был сюз бастын шедевр Россиягер талылдыктак коллективтерден. Ол егер болана бігін көбі театрын көрі болы, онна пятницкай атны хор, онна академическай народный инструменттар оркестра кем зыкіна атынан.
Людмила Зикина, да. И не канал, но был бы тогда сюдаган астанан кордюлер, бо комитет челеттера, он на совет, он на Голикова Татьяна Алексеевна бяти багана, тетен. Чакчи даган бо саханаруата идекаль бит охуакая, уддиксена бл илляга, он на бо сюз бастын шиды бирхигер кирияга дейн, бигер гетен турар. И не канал бихиге тергедлы саханаруатын охуакая, веттен юэлерге мандык идекаль бит. Вот он был на биге, он кубит театр мандамия, кутта улахан туобир деген. Чакчеда охокай бит барын, он охокай, он кубит чакчеда ганы учугайин, он бо тюмсюлях битин, он сахана руата бейте иджекал бит талана, ирята тойгатергад охокая, хами уддык чипчалгад, он бо он кубит. Олим была биге, он кубит театра, Сергей Фанасий Зверев кылу латин сюгабит, он там был тергелы Сергей Фанасий Зверев, кетенгнях, охокай тэччет, кумбянга, кимда хуак тяне тэллерете. Онан же бихеги уэрюйбит сюдда улахан. Буманнык кыйга, как раз был тергелы саха республиката тэрилли бите сюсылыгар. Өссе бюк үшугай уэрюй болар. Гүлбірәтшер анта манан бейгі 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 ауқайынан жүмікті үйет. Қаскүн айы бұжы күскәл беріне көрі бүтін үм нұман көрсі өққа дері. Әдәр жәген үт жаттыр. Әмді